Hallo, is mission nu is Marcelin agus ha mi fwydwch an bagachage an ygst tŵa agus ha mi fwydwch di ha codi Lucy a swych yng ma fer y feirmi agus chi bydwl gandab yn gan y herig agus y mach go dy fynir y ygst tŵa mi hen sa chwag y mwy yn och gan i'n symud o klein na nach eil. Ciao Lucy, hallo! Ys tylym y fi ffeinio mach o'r wystoch ag anna ri iwyd yn ysyd iachgoen agus am i doch ys yn y briod o gybi fi gisiol ysyn marathon ach i mi fe mwyd fi gisiol ysyn em ysyn sybi agus y diw ha colos gyfili ffrasoch so fe mwyd yw siach gyda ma ysyn gyda hwma tydym. Safysgo y fi rwy gyciawn rod loch postein aster dy sia mile hwndau. A mi dolwg gwybod as hospital eisiau svarau an y banya fel agos asyn dyla fi gen y trenig eisiau'n PPE. Ys tylym y fi gysioch ddi ciol iddo rad o gwybod sio o'r ansgyniol. Rwy'n nach mi cwbyd, byn mi cwyd yn nas ti drôn ach chwyd yn cwn o cacht am ach eisiau dy diw. Ys cyflwm y fi gach yn sŵas y sion haw ffein sialu yn ŵr idd ca filw agos gydiaraf ac y liawr ati hyn iddachgol yn ŵysg. A sien leif y dras da.